Avrasya Hastaneler Grubu şifa kapısını sunar. Öksürüğün çeşidi var mıdır? Öksürük ne hastalığının habercisidir ya da korkmamız gerekir mi? Öksürükle ilgili bilgileri alalım sizden. Öksürük aslında bir solunum yollarının korunma mekanizmasıdır. Normalde vücudun bir refleksidir öksürük. Akciğerlere hava yoluyla giren zararlı partiküllerin dışarıya atılma yöntemidir. Yani normalde günde bir kişi hava yollarındaki toplanmış olan bu zararlı partikülleri akciğerlerdeki sekresyonlar, yani balgam dediğimiz sekresyonlarla günde yaklaşık 50 mililitrelik normal bir balgam üretimi olur. Ve bu balgam üretimini öksürükle günde birkaç kere dışarıya atarak temizlemeye çalışır Normal vücut. midir? Normaldir. Kişinin korkmasına gerek yok. Ama Evet. tabii eğer bu zararlı partiküllere maruziyet artarsa veya hava yollarında farklı hastalıklar meydana gelirse, ki öksürük refleksi sadece akciğerlerde değil, üst solunum yollarında, sinüslerde, akciğer zarında, aynı zamanda midenin üst taraflarında da öksürük refleksi bulunduğundan, özofagus dediğimiz yemek borusunun alt taraflarında öksürük refleksi bulunduğundan birçok hastalıklarda, bunlarla ilgili hastalıklarda öksürükle karşılaşmaktayız. Evet. O zaman öksürüğün çeşitleri var diyebiliyoruz. Ona göre de tedavi aşamalarını uygulamaya gidiyorsunuz ekip çalışmasıyla. Tabii, yani aslında öksürüğün çeşitleri, öksürük biçimiyle alakalı biz nereden kaynaklandığını tespit edebiliyoruz bir nebze. Evet. Yani öksürüğün balgamlı olup olmaması, arka arkaya sürekli olmaması, böyle gıcık gibi hafif boğazdan gelen öksürükler veya balgamlı derinden gelen öksürükler biraz hastalık hakkında bize ipucu verebilir nerede olduğuna dair, ama tabii bu tipten ziyade öksürüğün süresi bizim için önemli. Yani ani başlangıç, akut dediğimiz kısa süreli öksürükler daha çok solunum yollarının akut enfeksiyonları, üst solunum yolu enfeksiyonlarıyla ilgili olabileceği gibi 3 haftadan daha uzun süren rahatsız edici öksürükler de daha ciddi hastalıkların habercisi olabilir. Bu nedenle öksürük normal bir refleksken ciddi bir hastalığın da belirtisi olabilmektedir. O zaman vücudumuzun vermiş olduğu sinyalleri dikkate almakta fayda var. Tabii. Erteledikçe demek ki tedavi aşaması da zorlaşacak. Hem de bedenimizde hasarlama yoluna gidebiliyor. Tabii ki, yani risk faktörleri, kişinin maruz kaldığı ortam, sigara içip içmediği, genetik aile yapısı, genetik ailedeki diğer hastalıklar vesaire, bunlar önemli. Dolayısıyla bazı belirtiler önemli hastalıkların sinyali olabilir. Ona dikkat etmek lazım. Öksürük de bunlardan biri. Öksürük sonrasında sırtıma vuran ağrılardan bilinç kaybına kadar bazen gidecek şikayetlerim var. Geçici zatüre yaşadım ama tekrarlama olasılığı olabilir mi? Belirtisi midir yeniden yakalandığıma, işaret midir diye gelen sorularımızın cevabı. Öksürük çok kuvvetli basınçla oluşan bir refleks olduğu için vücuttan, akciğerlerden yabancı partikülleri dışarıya atmak için çok kuvvetli bir basınç oluşturuyor. O basınç da tabii göğüs duvarına, sırt kaslarına, göğüs kaburgalara vuran bir basınç. Oradaki kasların kasılmasıyla oluşan bir basınç. Dolayısıyla kaburgaların kırılmasına, kas kramplarına kadar giden problemlere yol açabilir. Hatta akciğer zarının delinerek, patlayarak akciğerin sönmesine bile neden olabilir. Öksürük o kadar kuvvetli bir reflekstir. Sık öksürüğü olan kişilerde bu şekilde kas ağrılarının, göğüs ağrılarının olması bu basınçtan dolayıdır, normaldir yani. Bu durumda tabii öksürüğü kesmek lazım mutlaka. Öksürük devam edemez. Sık arka arkaya öksürük geliştiği zaman da bu basınçtan dolayı tansiyon düşmesi ve beyine giden damarlardaki basınç artışı nedeniyle de bayılmaya kadar giden problemlerle karşılaşmışızdır. O durumlarda zaten öksürüğün tedavi edilmesi mutlaka şart. Avrasya Hastaneler Grubu şifa kapısını sundu.